Makemake au e helu helu mai kēia puke Davida Malo. I want to continue with this practice process of just reading from this book by Davida Malo. And I am on Mokuna 7, Chapter 7, the names for divisions of the island. Ua kapa aku ka poʻe kahiko ia noa no ko ka mokupuni mau mea ma ko lākou nānā ʻana a kūpono ko lākou manaʻo ʻana. ʻElua inoa i kapa ʻia ma ka mokupuni, he he moku ka inoa, he ʻāina kahi inoa. Ma ka moku ʻana i ke kai, ua kapa ʻia he moku, a ma ka noho ʻana a kānaka, ua kapa ʻia he ʻāina ka inoa. That's one. Two. Oh, and I'm going to read the English translation too, but these this is just one view. The people of old gave names to the features of the island according to what they observed and thought appropriate. There were two terms for an island, either moku, bounded, or aina, land. And it was called a moku because it bounded, literally cut off by the sea, and it was called an aina because it was inhabited by people. So that now I'm going to read again in Hawaiian, and I think I'm going to move forward reading in this way. Ua kapa aku ka poʻe kahiko ia noa no ka mokupuni mau mea ma, ma ko lākou nānā ʻana a kūpono ko lākou manaʻo ʻana. ʻElua inoa i kapa ʻia ma ka mokupuni, he moku ka inoa, he ʻāina kahi inoa. Ma ka moku ʻana i ke kai, ua kapa ʻia he moku, a ma ka noho ʻana a kānaka, ua kapa ʻia he ʻāina ka inoa. ʻElua, two. Inā i kū kinikini ka moku e like me ko Hawaiʻi nei, ua kapa ʻia aku ia he pae moku a he pae ʻāina kahi inoa. Inā hoʻokahi wale nō moku, he moku nō ia a he ʻāina nō. If there were many islands, such as in the case of Hawaiʻi, it was called a pae moku or a pae ʻāina, archipelago. If there was only one island, then it was a moku or an ʻāina. Oh, interesting. Pae moku. I could call it pae moku instead of pae ʻāina. Inā i kū kinikini ka moku e like me ko Hawaiʻi nei, ua kapa ʻia aku ia he pae moku a he pae ʻāina kahi inoa. Inā hoʻokahi wale nō moku, he moku nō ia a he ʻāina nō. Three. A i ka holo ʻana a ke kanaka ma ka waʻa mai kekahi moku aku a i kekahi moku, ua kapa ʻia he moku kele i ka waʻa kekahi ke holo aku, a he moku kele i ka waʻa ke holo mai, no ka mea, ma ka waʻa e holo aku ai a hiki ma kekahi moku, pēlā nō ma kekahi moku. When a person sails by canoe from one island to another, the island is called a moku kele i ka waʻa, island reached by canoe, whether the one to which he sails or the one from which he sails, because it is by canoe that he sails away and reaches one island, and the same with the other island. I don't quite understand that. When a person sails by canoe from one island to another, the island is called a moku kele i ka waʻa, island reached by canoe, whether the one to which he sails. So no, no matter where you're sailing from, in short, uh, it's called a, a moku kele i ka waʻa. And again, let's do it in Hawaiian. A i ka holo ʻana a ke kanaka ma ka waʻa mai kekahi moku aku a i kekahi moku, ua kapa ʻia he moku kele i ka waʻa kekahi ke holo aku, a he moku kele i ka waʻa ke holo mai. No ka mea, ma ka waʻa e holo aku ai a hiki ma kekahi moku, pēlā nō ma kekahi moku. Four. ʻO ka mokupuni, ʻo ia he ka mea nui, e like me Hawaiʻi, Maui a me kēia pae moku a pau. The mokupuni was the whole island, such as Hawaiʻi, Maui, and the rest of the, of the islands of this archipelago. Huh. So, well, that's interesting. ʻO ka mokupuni ʻo ia ka mea nui e like me Hawaiʻi, Maui a me kēia pae moku a pau. Hmm. Oh, I have to look to, I'm going to look to another definition of that uh, after this because I'm curious about that. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana ma loko o ka mokupuni. ʻO kēlā mau ʻāpana i māhele ʻia, ua kapa ʻia he moku o loko, e like me Kona ma Hawaiʻi a me Hāna ma Maui, a me nā mea like aʻe ma kēia mau moku. There are several divisions within the island called moku o loko districts, such as Kona on Hawaii and Hāna on Maui, and other similar divisions on these islands. There were several divisions within the island called moku o loko districts, such as Kona on Hawaii and Hana on Maui, and other similar divisions on these islands. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana ma loko o ka mokupuni, ʻO kēlā mau ʻāpana i māhele ʻia, ua kapa ʻia he moku o loko, e like me Kona ma Hawaiʻi a me Hāna ma Maui a me nā mea like aʻe ma kēia mau moku. So that's interesting. I wonder how we would translate that to Turtle Island. A ua māhele hou ʻia i mau ʻāpana hou, ua kapa ʻia aku ia he ʻokana kahi inoa, he kalana kahi inoa, he poko, ma loko ia o ka ʻokana. And they were further divided into ʻokana or kalana, within the ʻokana were poko, within were poko. A ua māhele hou ʻia i mau ʻāpana hou, ua kapa ʻia aku ia he ʻokana kahi inoa, he kalana kahi inoa, he poko ma loko ia o ka ʻokana. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana hou ma lalo iho o kēia mau ʻāpana, ua kapa ʻia aku ia he ahupuaʻa. Akā, ma lalo o, o ke aha, ahupuaʻa, ua kapa ʻia he ʻili ʻāina. And there were further divisions below the level of these called ahupuaʻa. Below the ahupuaʻa were the ʻili ʻāina. Uh, wow, so there's more to this than just the ahupuaʻa that I had learned. Maybe read it again in Hawaiian. Ua māhele ʻia i mau ʻāpana hou ma lalo iho o kēia mau ʻāpana, ua kapa ʻia aku ia he ahupuaʻa, akā ma lalo o ke ahupuaʻa ua kapa ʻia he ʻili ʻāina. I have to read that again. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana hou ma lalo iho o kēia mau ʻāpana, ua kapa ʻia aku ia he ahupuaʻa. Akā, ma lalo o he ahupuaʻa, ua kapa ʻia he ʻili ʻāina. So I think that what they're saying is that there were districts, parts to an island, like Kona on Maui. And then they were divided, like for instance, that would be like uh, equivalent to like a uh, maybe a county here, like the counties of Santa Barbara. And then these were further divided into Okana or Kalana. Within the Okana were Poko. I don't quite understand that, um, so I'm asking insight from my ancestors to show me. And these were further divided below the level of these called Ahupua'a. So, uh, and below the Ahupua'a were Ili Aina. So I don't know what the Okana or Kalana were, or the Poko. Uh, I understand the Ahupua'a, but I don't understand the other other two. So I'm asking for insight on that from my good two beautiful ancestors. And here's number 8. I'm curious how many there are. 21. Oh, goodness. All right. A ua māhele ʻia ma lalo o ka ʻili ʻana nā moʻo ʻāina, a ma lalo o ka moʻo ʻāina nā paukū ʻāina, a ma lalo o nā paukū ʻāina nā kīhāpai, ma laila i māhele ʻia nā kōʻele, nā hakuone, nā kuakua. And the divisions below the ʻili ʻāina were the moʻo ʻāina, below the moʻo ʻāina, the Pauku ʻāina, and below the that the Kihapai fields. From these were apportioned the Ko'ele, Hakuone, and Kuakua. Read it again in Hawaiian. A ua mahele ʻia ma lalo o ka ʻili ʻāina nā moʻo ʻāina, a ma lalo o ka moʻo ʻāina nā paukū ʻāina, a ma lalo o nā paukū ʻāina nā kihapai, ma laila i mahele ʻia no Koʻele, nā Hakuone, nā Kuakua. Eia kekahi mahele ʻana i ko ka mokupuni. ʻO kahi kiʻekiʻe ma waena konu o ka mokupuni, ua kapa ʻia aku i he kuahiwi, a ʻo nā puʻu ma luna pono iho o ke kuahiwi e kū lālani ana a kū hoʻokahi paha, ua kapa ʻia aku ia he kualono, ʻo ia ka inoa o nā mea ʻoiʻoi ma luna o kuahiwi. ʻO nā wahi e poepoe ana ma laila iho, he lua pele ia. Here is another way to divide the island. The highest part of the of the island is called Kuahiwi, mountain summit, and the pu'u, volcanic cones on top of the summit standing in a line or singly are called kualono. They are the points along the top of the mountains, the circular places below that are called luapele. Eia kekahi mahele ʻana i ko kākou mokupuni. I love that structure. Eia kekahi mahele ʻana i ko ka mokupuni. So they, he, uh, he translated, here is another way to divide the island, but actually, he says, eia is here, kekahi mahele ʻana, here is a dividing uh, mahele ʻana i ko ko ka mokupuni of the to the belonging to the island. Here some dividing belong to the to the to the island. A ʻo kahi ma lalo iho o ke kuahiwi e pili ana ma ke koʻokū o ke kuahiwi, ua kapa ʻia aku ia he kua mauna kahi inoa. He mauna kahi inoa o ia pōʻai. And the, zo the zone below the kuahiwi along the slopes of the kuahiwi is called the kua mauna or the mauna. Ah. A ʻo kahi ma lalo iho o ke kuahiwi e pili ana ma ke koʻokū o ke kuahiwi, ua kapa ʻia aku ia he kua mauna kahi inoa, he mauna kahi inoa o ia pōʻai. ʻO kahi e kū liʻiliʻi ana ka lāʻau ma lalo mai o ke kua mauna, ua kapa ʻia aku ia he kuahea ia pōʻai, a ʻo kahi e ulu nui ana nā lāʻau ma kai mai o ke kuahea, ua kapa ʻia aku ia he wao kahi inoa, he wao nahele kahi inoa, he wao ʻeiwa kahi inoa o ia pōʻai. The, low, the zone, zone below the, the Kua Mauna, where a few trees grow here and there, is called Kuahea, and the area farther seaward where the trees really grow is called Wao or Wao Nahele or Wao Eiva. Trying to think of my local mountains, how that would apply, you know, and how how Hawaiians are oceanic people and they came from other places and you know the lands were different in these other places. So I'm really, really curious about that and how I would talk to the mountains here and the Kuahiwi, how I could name the different zones of that. Okay, so let's read 11 again in Hawaiian. ʻO kahi e kū liʻiliʻi ana ka lāʻau ma lalo mai o ke kua mauna, ua kapa ʻia aku ia he kuahea i pōʻai, a ʻo kahi e ulu nui ana nā lāʻau ma kai mai o ke kuahea, ua kapa ʻia aku ia he wao or wao, he wao kahi inoa. He wao nahele kahi inoa, he wao ʻEiwa kahi inoa o ia pōʻai. Now to 12, 12. ʻO kahi o nā lāʻau loa e ulu ana ma kai mai o ka wao ʻEiwa, ua kapa ʻia aku ia he wao maʻukele ma ia pōʻai, a ʻo kahi ma kai mai o ka wao maʻukele e liʻiliʻi hou iho Oh, I'm feeling so much sadness. I'm gonna pause here to think in learning Hawaiian, to learn it separate from the bigger context of its roots of understanding. Like, like we learn the word mauna, we learn the word kuahiwi, but we're not taught like in the context of, of how that exists in that understanding. I don't know, maybe it's just part of the process where you go deeper, I don't know. So I'm going to pause this and come back to this with great enjoyment tomorrow.